Nós vamos ganhar no telefone. Ó. Favor. Amém. Queridos, podem se sentar, por favor. Kochani, chwała Bogu, może usiąść. Amém. Aleluia. Deus é digno de tudo. Amém? Bóg, wszelka chwała należy Bogu. Ele é digno da nossa adoração, On jest godny wszelkiej chwały przyjmować od nas. digno do nosso louvor Godny przyjmować nasze uwielbienie. e digno de nós entregarmos as nossas vidas a Ele. I on jest godny właśnie, abyś przyjmować nasze życie, kiedy oddajemy Jemu. E hoje nós estamos aqui justamente para isso, para levantar um trono de louvor e adoração ao nosso I Deus. pomiędzy nimi to jesteśmy, aby był powstał tutaj jakiś tron uwielbienia dla Pana Boga. E como é que a gente pode levantar esse trono de louvor e adoração ao nosso W Deus? jaki sposób możemy, aby powstał tego nazywany tron uwielbienia dla Boga? Consagrando as nossas vidas a Ele. Poświęcają się naszego życia Jemu. Então vamos fazer isso agora? Vamos orar? Pode ficar sentado sem problema. Tak jak jesteś, będziemy tego zrobić właśnie, podawać się Bogu. Só baixe sua cabeça, feche seus olhos. Może ewentualnie zamyka Twoje oczy. Assim como você deve fazer talvez lá no seu quarto, sozinho, ore ao Senhor. Podobnie jak Ty robisz w Twojej komorze, kiedy tam Ty jesteś z Bogiem i modlisz się. Imagine o seu tempo de adoração. Wyobraź sobie ten czas, kiedy uwielbiasz Boga, Ty sam z Bogiem. Fazendo aquilo que Jesus te falou. Uczyni tego, co Pan Jezus wskazywał. Quando orar, entre no seu quarto. Kiedy będziesz modlił się, idź do komora. Lá no seu quarto secreto. Tam gdzie jest ukryty. E ore a Deus. I modlisz się do Boga. E Deus vai te ver em secreto. I Bóg w tajnym miejscu Twoje, Bóg widzi. E Ele vai olhar para o seu coração. Bóg będzie patrzeć na Twoim sercu. A sinceridade dele. Szczerość Twojego serca. E Ele vai trazer uma palavra. I Bóg daje odpowiedzi, słowo. E Ele vai te ouvir. On będzie wysłuchał Twoja modlitwa. Porque você estará consagrando a sua vida a Ele. Ponieważ w taki sposób Ty poświęcasz się Jemu. E quando nós estamos consagrando a nossa vida ao Senhor, I kiedy my poświęcamy nasze życie dla Pana Boga, é como se você estivesse levantando um altar de adoração ao Senhor. to właśnie przykłady, że to jakby my budujemy ten ołtarz uwielbienia. Nesta manhã, Senhor, W tego poranek, Panie, nós entregamos as nossas vidas ao Senhor podajemy nasze życie Tobie. e consagramos os nossos corações, os nossos pensamentos. Poświęcamy naszym serce, nasze myślenie Tobie. Queremos levar os nossos pensamentos cativos à vontade do Senhor. Chcemy, aby nasze myślenie całkowite było w Tobie, według Twoja wola. Queremos estar totalmente abertos à voz do Espírito Santo nesta manhã. Chcemy być otwarty na głos Ducha Świętego teraz. Te adoramos, Senhor. Uwielbiamy Cię, Panie. Te bendizemos. My błogosławimy. Em nome de W Jesus. imieniu Jezus. Amém. Amen. Amém? Amen. Quem está animado hoje aqui? Kto jest wesoły dzisiaj? Gente, nós passamos um mês Kochani, mieliśmy cały miesiąc, ouvindo słyszeliśmy a palavra de Deus Słowo Boże sobre o Espírito Santo. o Duchu Świętym. Então isso é motivo de alegria. Więc to jest czas radości. Isso é motivo de louvor To jest powód, aby e uwielbiać. de adoração. Uwielbienia dać. Você não pode entrar neste lugar aqui Nie wolno tu przychodzić depois de ouvir tantas palavras po tym, kiedy słyszeliśmy tak dobre słowo sobre o Espírito o Santo Duchu Świętym e ficar parado. i jesteśmy tam pełni stagnacja. O Espírito Santo quer gerar alegria no seu Duch coração. Święty chce stworzyć wielkie radości w Twoim Ele quer sercu. gerar vida na sua vida. On chce stworzyć, dać Tobie życia do Twojego życia. Ele quer te levar muito mais além daquilo que você pode pensar ou imaginar. On chce Cię poprowadzić daleko więcej niż Ty myślisz. O Espírito Santo revela a você que você é filho, Duch Święty objawia cały czas, że Ty jesteś dzieckiem que Jego. você é filha. Że Ty jesteś córka, syn. O
O Espírito Santo quer te pegar pela mão Duch Święty chce trzymać na twoją ręce, e te guiar. prowadzić cię. Sem o Espírito Santo você fica sem um sentido. Bez Ducha Świętego będziemy bez sensu. Mas Ele quer pegar na sua mão Ale On właśnie chce trzymać na twoje ręce e te guiar. i prowadzić ciebie. Pelas profundezas, W głębokości pelos mistérios z tych wielkich tajemnicach Bożych da palavra de Deus. poprzez Boże Słowo. E ali Ele quer revelar muitas coisas para você e para mim. I właśnie w taki kontekst Bóg chce objawiać dla ciebie, dla mnie wielkie rzeczy. E o Espírito Santo quer revelar o amor de Deus nessas profundezas da palavra do I w Senhor. głębokości Bożego Słowa Duch Święty chce objawiać Jego miłość dla O nas. Espírito Santo quer te capacitar Duch Święty chce ciebie wyposażać, a gerar, a ser um gerador de frutos de justiça. abyś był osobą, która wydaje owoce sprawiedliwości. Essas semanas que nós ouvimos do Espírito Santo, Te różne tygodnie, które słyszeliśmy o Duchu Świętym, eu creio que falou muito aos corações. ja wierzę, że do wielu serc Bóg mówił, Ao meu coração falou. do mego serca Bóg mówił Falou muito. bardzo wyraźnie E falou muito a respeito de fé. i bardzo dużo mówił do mnie o wiarze. Mas falou muito também a respeito de uma fé que é operosa, que trabalha. Ale mówił o wiarze, która działa, wiara, która wydaje owoców. Não é uma fé que fica parada. Nie jest wiara, która jest pełna stagnacja i nic nie robi. Enquanto estava preparando essa palavra, Kiedy przygotowaliśmy tego słowo, Deus me lembrou assim uma coisa muito simples do que é fé. Duch Święty, Bóg przypominał mnie raz kolejny, bardzo prosty sposób, co to jest wiara. Quando eu era pequeno na minha cidade, Kiedy byłem małym chłopcem w moim miasto, o meu pai ou minha mãe mojego ojca, mojego tata, Pedi- mojego ojca, mojego mama, pedia para que eu pudesse ir numa venda, sklep, zawsze prosili, aby pójść do sklepiku jakieś e fazer algumas compras lá. i kupić coś. Daí eu perguntava para ele ou para ela: A zawsze zapytałem jemu czy jej, eu preciso de dinheiro para comprar as coisas. a potrzebuję pieniążków, aby kupić tych rzeczy. Daí o meu pai falava: não, pode ir lá que já está certo, o que você comprar não tem problema, não precisa pagar. Idź, możesz tam pójść, bo wszystko jest uzgodnione tam ze sklepem, bierz co chcesz, co potrzebujemy, wszystko jest uzgodnione. Eu ficava meio assim com aquela palavra, na dúvida. Zawsze takie miałem wątpliwości w czym nie rozumiałem, co tu chodzi do końca. Será que eu vou chegar lá fazer a compra e não passar vergonha? I czy być może ja tam będę kupuję, co potrzebuję i będę mi wstyd z tego powodu, że takie robię. Mas eu olhava para a palavra do meu pai ou da minha mãe, Ale słuchałem słowa mojego rodzica, eu confiava naquela palavra. ja ufałem słowu, które oni mówili. Eu tinha fé naquela palavra. To ma znaczy inaczej, prosty sposób. Ja miałem wiarę w te słowa, które oni mówili. E a venda, a loja era perto de casa. Ten sklepik był blisko naszego domu. Então eu pequenininho, Ja maleńki, naprawdę był małym dzieckiem. saía correndo, Biegałem do sklepu chegava nessa venda i kiedy trafiłem do sklepu e comprava aquilo que eles tinham pedido. i kupiłem zawsze, co oni prosili. E eu conseguia comprar aquilo que eles pediam. I zawsze dałem radę kupić tych rzeczy, które mi prosili. E voltava para casa todo alegre. Wróciłem do domu, zawsze wróciłem do domu wesoło, uradowany. Eu não tinha dinheiro, W tym momencie nie miałem pieniędzy, mas eles me deram a compra. ale sklepuk wydał mi zakup. Mas como isso? Eu vou lá e eles me dão aquela compra sem eu ter dinheiro. Ja jako dziecko zawsze myślałem, a jak to? Ja poszedłem do sklepu, kupiłem tego wszystkiego bez pieniędzy i oni dają mi te zakupu. É que meu pai ia todo final de mês lá acertar a conta. Właśnie to był nazywany kreska, wiecie co chodzi? A tata zawsze końca miesiąca zapłacił. Eu podia comprar então, Ma znaczy oni mieli kredyt, ja mogłem kupić. porque ele ia lá e pagava. Ponieważ tata zawsze tam poszedł i zapłacił. E Deus age dessa mesma forma conosco. I w to sam sposób Bóg działa z nami. Quando ele fala para nós fazermos alguma coisa, Kiedy On mówi, że możemy czego czynić, é porque ele vai nos capacitar a fazer. ponieważ On będzie nas wyposażał, aby tego uczynić. Então quando ele fala que vai nos dar fé para executar algumas coisas, Więc kiedy Bóg mówi, że daj nam wiarę, że możemy tego dokonać, nós precisamos crer e fazer mediante a sua palavra. my musimy wierzyć
przyjmować i działać według Jego słowa. E nós hoje vamos falar de um livro, o livro de Tiago, que fala muito a respeito disso. I dzisiaj wasze słowo będzie z Jakuba, który bardzo mocno o tym mówi. O livro, nós vamos estar nesse mês aprendendo sobre o livro de Tiago. I Bóg będzie poświęcać, będziemy tego miesiąca właśnie spędzać czas w tego list Jakuba. Esse livro tem 5 capítulos. Mamy 5 rozdziałów tego listu. Nós vamos então ver um capítulo por domingo. Każdy niedziela będzie jeden rozdział. E nós vamos aprender muitas coisas neste livro. I wiele rzeczy uczymy się w tego księga. Então eu gostaria que você abrisse sua Bíblia lá no livro de Tiago, no capítulo 3 nós vamos começar hoje. Więc zapraszam Cię, otwórz swoje Pismo Święte, list Jakuba, 3 rozdział. Dzisiaj będzie 3 rozdział. O livro de Tiago é um livro de fé. List Jakuba to jest księga wiara. Mas é um livro que ele fala que se a sua fé não produzir frutos, Ale również napisane, jeśli Twoja wiara nie wydaje owoców, é uma fé morta. jest wiara martwa. Então por que eu estou falando isso? Dlaczego więc o tym mówię? Eu creio que todo neste mês passado, estudando sobre o Espírito Santo, Ja wierzę, że ostatni miesiąc uczył się o Duchu Świętym. o Espírito Santo gerou fé no seu coração. Duch Święty właśnie jako Boga stworzył wiarę w naszym sercu. Mas essa fé ela tem que produzir algo. Ale ta wiara teraz musi produkować czegoś. Tem que produzir frutos. Musi produkować, wydawać owoców. Se o Espírito Santo trouxe uma fé muito grande ao seu Jeśli coração, Duch Święty dał wielka wiara Tobie, essa fé não pode ficar só no seu conceito, a ta wiara nie powinna zostać tylko na Twoje zrozumienia, dla Ciebie. mas ela tem que ir à prática. Ona musi praktykować teraz. Então nós vamos ver Tiago, lá no capítulo 3. Jakuba, rozdział 3. Mas eu quero falar antes, dar um contexto do livro de Tiago. Zanim kiedy będziemy mówić, chcę delikatny kontekst dać o ten list. Quem é esse Tiago Kto był ten Jakub, que escreveu esse livro? że napisał tego list? Então esse Tiago não é o Tiago apóstolo, irmão de João. Ten Jakub nie jest, akurat nie jest ten brat apostoła Jana. Nie. Então quem é esse Tiago? Ale więc kim on jest? Se vocês forem ver os manuscritos e a própria Bíblia, Jeżeli będziemy tam czytać troszeczkę poza Pismo Święte napis na dole, nos dá a indicação de que o Tiago que escreveu essa epístola é o irmão de Jesus. rozumiemy, że Jakub, który pisze ten list, to jest brat rodzony Pana Jezusa ze strony matka. Mas olha que interessante, se vocês forem ver, lá em João capítulo 7, fala que os irmãos de Jesus eram incrédulos. Ale jak możemy rozmyślać, Ewangelia rozdział 7, tam gdzie jest napisane, że bracia pańskie, bracia Jezusa, byli po prostu nie do wiary. Tiago estava no meio dos irmãos de Jesus. Więc Jakub ten był pośród tych braci Jezusa. E a palavra de Deus fala que eles eram incrédulos, não criam em Jesus. Ale z tamtego czasu Słowo Boże mówi, że oni byli nie do wiary. Mas a gente olhando na Bíblia, a gente vê que depois da ressurreição, o Tiago se converteu. Ale znając Pisma Świętego, my wiemy, że po zmartwychwstaniu Pana Jezusa, brat pański Jezusa Chrystusa, Jakub, nawrócił się. E esse Tiago aqui se tornou uma das colunas da igreja de Jerusalém. I ten wasz Jakub stał się, powiecie, taka kolumna w kościoła w Jerozolimie. Incrédulo se tornou cristão. Widzisz, niewierzący stał się chrześcijaninem. E se tornou um dos principais da igreja. I stał się jednym bardzo ważną osobą w kościołu w Jerozolimie. Deus faz isso conosco. Bóg tego czyni z nami. Ele nos transforma. On zmieni nas. Por mais que a gente recusou Jesus, mas se nós abrimos o nosso coração, Nawet kiedy był taki czas, że my odrzucimy Pana Jezusa, ale kiedy otwieramy nasze serce, Ele nos transforma. On zaczyna proces zmiany. É tão interessante que nesse livro, Tiago, mesmo sendo irmão de Jesus, Bardzo ciekawa rzecz. Jakub, będąc brat pański, brat Pana Jezusa, ele tem coração humilde diante dessa posição que ele tem. I on ma takie pokorne serce, według kim on jest, wobec Pana Jezusa. Porque no capítulo 1, versículo 1, não tem aí? Bo rozdział 1, wersety 1, Ele fala assim, Tiago, servo de Jesus. i popatrz jak to pięknie. Brat, nie? Półbrat pański i Jakuba 1 napisane. Jakub, brat
pański, sługa, servo. Servo. Sługa pański, sługa Pana Jezusa Chrystusa. E ele não fala, Tiago, irmão de Jesus. Nie jest napisane Jakuba 1:1, że brat Pana Jezusa, tylko sługa. É isso que Deus faz conosco, nos leva a termos essa humildade. Właśnie taki Bóg uczyni z nami, poprowadzi nas do pokory. E Ele quer que nós vivamos nessa humildade. I On chce, aby możemy żyć w tym pokorze. É uma primeira coisa que o livro de Tiago nos ensina praticamente. Jedna z pierwszych rzeczy z Jakuba nas uczy właśnie, aby praktykować. E o livro de Tiago também é escrito para quem? A pytanie, dla kogo był napisany tego list Jakuba? O livro é escrito para 12 tribos na dispersão. Zostało napisane dla tych 12 plemienia, które rozproszyło się na ziemię. Então ele está escrevendo para quem? Para os crentes. Więc dla kogo pisze? Dla wierzących ludzi. Então esse livro de Tiago Więc ta księga Jakuba é para mim e é para você. jest dla ciebie i dla mnie. É para a igreja do Brasil, é para a igreja na Polônia. Jest dla kościoła w Brazylii, jest dla kościoła w Polsce. É para a igreja na África. Jest dla kościoła wszystkich tych krajów w Afryce. É para os crentes. Jest dla wierzących. Por isso que esse livro é muito importante. Z tego powodu bardzo ważna ta księga jest. E a gente tem que prestar muita atenção ao estar lendo ele. Kiedy my czytamy ten Jakuba, to powinniśmy wyżyć uwagę, czytać z uwagą. E eu recomendo, neste mês, Rekomenduję wam ten miesiąc, pegue este livro, primeira semana, capítulo 1. pierwszy tygodniu, ten tygodniu, rozdział pierwszy. Segunda semana, capítulo 2. Druga tygodniu, drugi rozdział. E assim sucessivamente você vai ler os 5 capítulos. I aż do końca ty masz 5 rozdziałów na cały miesiąc. Medite neles. Po prostu medytuj w tych księgach. Faça perguntas ao Espírito Santo sobre o que você está lendo. Prowadź takie studium i zadaj pytania Duchu Święty, co chce mówić do mnie. Aproveite esse momento da unção do Espírito Santo e faça pergunta a eles a respeito daquilo que você vai ler. Skorzystaj ten moment właśnie, że jest Duch Święty w tobie i zapytaj Go, co chce mówić do ciebie. E eu tenho certeza que Ele vai trazer resposta por resposta para as suas Mam perguntas. pewność, że Duch Święty daje odpowiedź na każde twoje pytanie. O livro de Tiago é considerado o livro de provérbios do Novo Testamento. Jakub jest takie porównanie, takie nazywanie cudzysłów, jakby przypowieści Salomona z Nowego Testamentu. É um livro de conselho, mas é um livro de direção. To ma znaczy, to jest jak przypowieść, jest dużo rada, ale też jest słowo. A diferença é que alguns autores consideram que o livro de Provérbios é um livro romântico. Różnica polega tylko na tym, że przypowieść Salomona parę osób mówią, że to jest grupa do romantycznej księga. Mas o livro de Tiago é um livro direto. Ale list do Jakuba to jest bezpośrednie słowo. É o livro mais prático do Novo To Testamento. jest bardzo praktycznie księga z Nowego Testamentu. Ele abrange todas as áreas das nossas vidas. To tyczy każdą dziedzinę w naszego życia, jeszcze nie zauważyliście. Tanto na área natural quanto na área espiritual. To samo jak dziedzina fizyczna, naturalna, albo i duchowo. Eu creio que se você ler e meditar no livro de Tiago, Ja wierzę, jeśli będziesz czytał, medytował, studiować Jakuba pedindo a revelação do Espírito Santo para cada palavra lida, i będziesz prosił wytłumaczenia od Duchu Świętym, wytłumaczenia każdego słowa, você entenderá que a vida cristã é uma vida dinâmica, é uma vida prática. będziesz zrozumieć, że życie jako chrześcijaninem to jest życie praktyczne i pełna dynamika. Vocês querem ver o que é dinamismo, o que é a praticidade? Wy chcecie zobaczyć, to jest taka praktyka, tak? Prosta rzecz inaczej i praktykowane dynamicznie. Na sua cadeira, na sua mesa. Popatrz, na twoje krześle, na twój stół jesteś, Se mexe aí. ruszaj to krzesło, ruszaj. Vamos, se mexe aí. Ruxa, Se mexe, se mexe. Ruxa. Isso é prática, isso é dinamismo, é o Espírito Santo falando. Jeżeli ty robisz tę rzecz, prawda, to same Duch Święty w tobie. Duch Święty chce, abyś wydarzył się rzeczy. O Espírito Santo dá esse dinamismo. Duch Święty daje tego dynamiczne rzeczy, prawda? Na física nós chamamos isso de dinâmica. Fizycy, nauka fizycy nazywamy tego dynamika. De cinemática, que dá movimento. Daj ruch, prawda? Dynamika. E não estática. I nie, że stoi.
O Espírito praktyczne. Santo gera isso, a prática nas nossas vidas. Duch Święty daje tę część praktyczną naszego życia. Rusza się. Se você ler então o livro de Tiago, pedindo pelo Espírito Santo a revelação, Jeśli będziesz czytał Księgę Jakuba i będziesz prosił Ducha Świętego o objawienia, eu digo para você, será impossível você ficar de braços cruzados espiritualmente. ja mówię, że to będzie niemożliwe dla ciebie, abyś pozostał w stagnacji w taki sposób i nic nie będziesz robił. Porque o livro de Tiago Ponieważ Księga Jakuba nos leva a entender que precisamos viver uma vida cristã nas poprowadzi, że musimy zrozumieć życia chrześcijanina, de uma forma consistente. a zrozumieć sposób taki stabilny w działaniu. E o livro de Tiago nos fala que nós precisamos estar gerando frutos. I też również list Jakuba mówi, że powinniśmy wydawać owoc ciągły. E gerar frutos Wydawać owoc é colocar a sua fé jest po prostu Boża wiara em prática. praktycznie. Sabe que a língua portuguesa ela é um pouco rica em algumas palavras. Po portugalsku, język portugalski, ona jest bardzo bogata w pewne słowo. Uma das palavras que eu vejo que é rica Jeden słowo, które widzę, że jest bardzo bogata, é a palavra oração. jest słowo modlitwa. Oração dla nas modlitwa. Porque no português nós podemos separar a oração em duas palavras. Ponieważ słowo modlitwa po portugalsku, oração, my możemy podzielić w dwa części. E isso para mim revela o livro de Tiago, nessa palavra oração. I właśnie słowo modlitwa po portugalsku, oração, dá mi zrozumienia bardziej te listy Jakuba. Eu posso separar em orar Ja mogę podzielić wasze orar, to masz modlić się, e ação. i oração. Orar, ação, to znaczy modlić się i działać. E é o que o livro de Tiago fala, não adianta só você ter fé para orar, Właśnie list Jakuba o to mówi. Nie tylko wiarę, aby modlić się, mas você tem que agir, ale musimy też działać. provocar esse movimento. Abyś prowokować, aby był ten ruch. E eu quero falar para vocês, a nossa igreja precisa ser uma igreja de movimento. I powiem wam, nasz spór tutaj Kościół musi być Kościół, który jest w ruchu. Mas é um movimento no Espírito Santo. Ale musi być w ruchu w Ducha Świętego. Não é um movimento natural, Nie może być ruch naturalny. como acontece várias passeatas por aí. Jakie się dzieje w różne pasjata, takie marsze czy tak dalej. O livro de Tiago fala que nós precisamos nos movimentar para que haja esse movimento na região espiritual. Luz Jakuba mówi, że musimy ruszać się w duchu, aby wydarzyło się w duchu tak rzeczy. Sim, esse movimento é no natural. Tak, jest w naturalnym ruchu też. Mas se nós fizermos de acordo com o Tiago fala, Ale jeżeli będziemy działać według to zapisane z Jakuba, vai haver um movimento no espiritual. będzie ruch w sferze duchowej. E nós vamos começar a ver milagres e maravilhas do I Senhor też będziemy więcej widzieć cudów. através da sua vida. I rzeczy wspaniałe w naszego życia, przez swoje życie. Amém? Amen? É através da igreja, através de você e de mim. Jako przez Kościół, przez Ciebie, przez mnie. Mas que Deus vai fazer essa obra. Perdão. Esse movimento no espírito. Bóg będzie uczynił ten ruch właśnie. Bóg będzie uczynił w nas. Mas vai ser, Ele vai usar a nós como instrumentos. Ale chce używać nas jako narzędzia. Por isso nós não podemos ficar parados. Z tego powodu powinniśmy tutaj pozostać w tej stagnacji. No livro de Tiago você vai entender que os planos dos homens são falhos. My też widzimy przez list Jakuba, że nasze ludzkie plany Mas są quando, pełne błędów. mas quando existe a direção e a dependência de Deus, Ale kiedy jest prowadzenia od Boga, os planos vão ser reais e frutíferos. plany nasze będą realne i wydają obficie owoców. Pastor Antero, a palavra de Deus diz no livro de Tiago, Słowo Boże mówi, że Księga Jakuba, a fé sem obras é morta. wiara bez uczynków jest martwa. O que nós vamos fazer então? I teraz co będziemy zrobić? Vamos colocar essa fé em prática. Będziemy praktykować wiarę. A fé Wiara gera salvação. powoduje zbawienia. Paulo fala lá em Efésios.
Efésios, W Efezach jest napisane, to apostoł Paweł mówi, que é pela graça que nós somos salvos, że przez łaskę jesteśmy zbawieni, através da fé, poprzez wiarę. não por obras, Nie przez uczynka, mas logo depois ele fala ale potem jest napisane, que nós somos salvos my jesteśmy zbawieni, para as boas obras. abyś czynić, dokonać dobre dzieło. Então Paulo lá em Efésios já estava nos mostrando o que aconteceria no livro de Tiago. Więc apostoł Paweł pokazywał przez Słowo Boże, co będzie wydarzyło z Jakuba. Você é salvo My jesteśmy zbawieni pela sua fé poprzez wiarę, para ter boas obras. aby wydawać dobre dzieło, dobre uczynków. Senão a sua fé vai ser considerada uma fé morta. Jeśli nie będzie tak, nasza wiara będzie porównana do martwa wiara. Então nós precisamos entender no livro de Tiago. Więc potrzebujemy zrozumieć, że list do Jakuba, Ele fala para mim e para você Bóg mówi do ciebie i do mnie. que se você tem fé, Jeśli masz wiarę, ela não pode ser uma fé conceitual. nie może być wiara konceptualna. Ela não pode. Ah, desculpe. Ok? Conceitual? Não sei. Outra palavra? Não pode ficar só na sua mente. Aha. Wiara nie może być pozostać tylko w moim umyśle. Não pode ser uma fé só de sentimento. Nie może być taka wiara tylko uczuciowa. Ah, eu acho que. Ja myślę, że. Eu acho que Deus pode fazer isso. Ja myślę, że Bóg może tego czynić. Eu acho que Deus pode me usar. Ja myślę, że Bóg może mnie używać. A fé não é isso, gente. Ja, kochani ludzie, nie jest to. A fé escuta a voz de Deus, Wiara słyszy Boży głos, obedece a Deus jest posłuszny Bogu e vai e faz. i idź i czyni. Porque Deus está indo à nossa frente. Ponieważ Bóg idzie do przodu. Então a fé não pode ser simplesmente um sentimento. Wiara nie może być tylko uczucie, kochani. Ela deve ser prática. Musi być praktyczne, w działaniu. Então eu quero falar, se você crê em Deus, Więc chcę mówić, jeśli wierzysz w Boga, você crê em Deus? wierzysz w Boga, kto wierzy w Boga? Você crê em Deus? Wierzysz w Boga? Aleluia! Amém! É isso aí! Glória a Deus! Akcja! Chwała Bogu! Aleluia! Kto wierzy w Boga? Amém! Aleluia! Dá um aplauso ao Senhor! Wierzę Pana Boga! É isso! Aleluia! Ao Senhor! Wierzę Pana Boga! Você crê em Deus? Ty wierzysz w Boga? Então, mostra que você crê em Deus! Więc pokazuj, że Ty wierzysz w O Boga! Espírito Santo está aqui, Duch queridos! Święty jest pośród nas, kochani! O Espírito Santo, onde Ele está, a liberdade! Tam jest Duch Święty, jest wolność! E Deus, nessa liberdade, quer ser adorado e glorificado. Bóg w tego wolności chce być uwielbiony! Se é para dar glória a Deus, dê glória a Deus! Jeśli mamy dać chwałę Bogu, daj chwałę Bogu! Se é para dar aleluia, dê aleluia! Jeśli ma dać aleluja dla Boga, daj aleluja! Se é para bater o pé, bata o pé! Tak robisz, będziemy tak robić! Uau! A Chwała! palavra de Deus diz que o inimigo vai ser o estrado dos nossos pés. Pomiędzy nimi Słowo Boże może nieprzyjaciół będzie pod naszych stóp! Olhe para o seu pé agora. Popatrz swoje Olha, stóp, olha, patrz jak swoje assim, stóp, patrz! olha, olha. Patrz jak swoje Pode stóp! olhar. Popatrz, nie bój się! Isso. Agora faz assim. É o inimigo que está sendo pisado por você. Ваші nieprzyjaciół, leży duchowa, jest przydeptany przez ciebie, przez twoja wiara. Isso leva uma pessoa que tem fé a fazer isso, a I to crer. poprowadzi człowieka, który ma wiarę, byś działać. Musimy być działaniem. Ah, mas se você não tiver fé, Ale jeżeli nie mamy wiary, ou se a sua fé não estiver ajudando a você gerar obras, ale jeśli nasza wiara nie pomoże nam wydawać owoce, a palavra de Deus vai ser infrutífera na sua vida. więc z tego momentu Słowo Boże jest jakby bezowocna na twojego życia. Mas a palavra de Deus quer se tornar frutífera na sua vida. Ale Słowo Boże chce być owocowna na twojego życia. Uau! Essa é a introdução só do livro de Tiago. Gente. Właśnie to jest tylko wstępny do księgi Jakuba. Então nós vamos especificamente no capítulo 3, onde eu falei, vamos abrir lá. I więc teraz będziemy czytać troszeczkę księga Jakuba, 3 rozdział. Eu acho que esse capítulo 3, pelo menos para mim, é o capítulo, um dos capítulos que mais pega no meu ego, no meu egoísmo. Ja myślę osobiście, że ten rozdział 3 Jakuba bardziej dobitnie zaczepia się, powiedzmy, dobre sensy do mego ego, do mego ja. Talvez seja o capítulo que vai mais mexer ou mexe também com você. Być może będzie jeden z rozdziałów, który bardziej będzie poruszał, nie? To tykał ciebie.
Esse capítulo fala de duas coisas distintas. Aparentemente distintas, desculpa. Ten rozdział mówi, wygląda tylko, niż tak jest, że mówi o dwie różne rzeczy. Mas não são. Ale nie jest tak. Ele fala do poder da nossa língua. Mówi o moc naszego języka. E fala sobre a sabedoria. I mówi też o mądrość. Fazendo distinção entre a sabedoria humana e a sabedoria de Deus. Takie właśnie podzielić pomiędzy Filho de Deus. Robi podzielenia pomiędzy mądrość ludzką a mądrość Bożą. Isso. Mas hoje nós vamos nos deter só na primeira parte. Ale dzisiaj będziemy zatrzymać się w pierwszej części. Então vamos lá, nos versos de 1 a 12, né, nós não vamos ler assim direto, mas a gente vai estar falando sobre algumas coisas. Nie będziemy czytać bezpośrednio rozdział 3 od 1 wersetu do 12, ale czasami parę wersetów będziemy czytać. Nós vamos ver de 1 a 12 o que Tiago fala a respeito do poder da língua. Przede wszystkim pomiędzy tych wersetów będziemy zobaczyć wyraźnie, co Jakub pisze Boże Słowo o naszym języku. Talvez esse capítulo seja dos mais práticos que Tiago nos fala. Bardzo praktyczny taki ten rozdział jest, kiedy Jakub pisze. Esse capítulo ele fala, né, praticamente três figuras, 3 pontos do poder da nossa língua. Jest tutaj, możemy już podzielić w 3 punktach, ne, 3 etapy, jeśli chodzi o nasz język. E é tão interessante que, eu não sei, eu estava vendo o pastor, até estava falando também, eu sou muito visual. Nie wiem, wy, pastor Antel też mówi, że on jest taki wzrokowy, nie? On musi czasami widzieć, aby zapamiętać. Então, o livro de Tiago, para mim, é muito bom, porque ele traz essa condição de você visualizar aquilo que ele quer. I to właśnie list Jakuba pokazuje nam, aby możemy zrozumieć, o taki sposób napisany, że łatwiej widzieć, zrozumieć rzeczy, które jest napisane. Então ele começa no versículo 1, fala: meus irmãos, não sejais muitos de vós mestres, sabendo que receberemos um juízo mais severo. I werset pierwszy zaczyna: niechaj niewiele z was zostaje nauczycielami, bracia mój, gdyż wiecie, że ultimacie surowszy wyrok. Aqui ele já começa fazendo alerta para nós. I to słowo Boże zaczyna dać wskazówkę dla nas. Porque muitas pessoas querem se tornar mestres. Ostrzega nas. Wiele ludzi chce być nauczycielem, mas esquecem de refrear aquilo que pode trazer dano ou mesmo vida a uma pessoa, que é a língua. Chcą być nauczycielami, ale zapominają zahamować języka i mówią rzeczy, które przynoszą szkodę dla innych, którzy słuchają. Na verdade, Tiago nos leva a uma reflexão. Naprawdę tego list poprowadzi nas do rozmyślenia, możemy rozmyślać. Se estamos vivendo o verdadeiro cristianismo. Czy my naprawdę żyjemy prawdziwie chrześcijaństwo? Se nós estamos vivendo a nossa fé de uma forma verdadeira. Czy my żyjemy nasza wiara w sposób prawdziwy? Ele está nos levando a essa reflexão de como nós lidamos com a nossa língua. Po prostu on prowadzi nas, aby rozmyślać w tym temacie naszego języka. Aqui Tiago fala que o homem consegue dominar vários tipos de animais. Między innymi jest napisane, że człowiek potrafi zahamować, tak, kontrolować wszystkie zwierzę. Mas ele fala que é impossível o homem controlar a sua própria língua. Ale też napisane, że niemożliwe, by człowiek zahamował swój język. E ele chega a falar no versículo 2 que se nós conseguirmos controlar a nossa língua, nós somos perfeitos. I w wersecie drugie jest napisane, jeśli jesteśmy w stanie zahamować, panować na naszym języku, jesteśmy doskonali. Será que alguém aqui nunca tropeçou na sua língua? Pytanie, czy być może żaden z nas, a być może ktoś tu pośród nas potykał się poprzez języka, czy nie? Potykaliście się? Tak.
Não precisa levantar a mão, não. Nie musi dać rękę do góry, ale może. Ja też. Se você fizesse uma autoavaliação Jeśli ty będziesz auto siebie doceniać de 0 a 10, od 0 do 10. Doceniać. qual classificação você daria nesse quesito de refrear a língua? Dla siebie, nie pogadam dla nas. Jakie od 0 do 10 ty daj dla siebie w kwestii języka? Quem é motorista de carro aqui? Kto prowadzi samochód po Warszawie? Jakub? Eu tava conversando com o pastor Bernardo. Ja rozmawiałem z pastorem Bernardo. Uma coisa muito interessante. Bardzo ciekawa rzecz. A gente quer conhecer um homem, My chcemy poznać człowieka, o caráter de um homem cristão, charakter chrześcijanina é jogar futebol com ele, né, pastor jest Bernardo? grać piłkę z nim, grać piłkę z nim. Porque a gente estava conversando, porque no campo de futebol, Ponieważ do tego polu piłkarzy, que o homem, né? w tym momencie on gra i mocno, wiecie. E o segundo lugar A nie tylko w polu grania piłka. Drugie miejsce é o homem atrás do volante. jest człowiek, kiedy jest za kierownicą. Se alguém fecha, Jeśli kto zamyka. ô língua. A języka. Rozumiemy, tak? Qual é o quesito? Qual é a sua autoavaliação? Teraz w przypadku było, jaka jest twoja docenienia sam siebie, autodocenienia, od 0 do 10. Rozmyślamy, nie? Lá no Brasil, além do futebol W Brazylii oprócz piłka można, e além de dirigir, oprócz, że prowadzimy, eu falei uma vez para grupo de homens também ali. ja podzieliłem się do pewnej grupy mężczyzn, Leva esse grupo de homens para pescar. zabiera ta grupa braci na rybę. Mas leva ele num lugar que não dá peixe. Ale poprowadź tych ludzi, aby łowili rybę tam, gdzie nie ma ryba. Vocês vão perceber qual é a ação, a atitude do homem que não consegue pescar nada. I będziecie zobaczyć tych braci, jakie ich reakcje, jakie owoce wychodzi, kiedy łowią godzinami, a ryba nie łowią. Uau! A? Já pensou num barco no meio do rio ou do mar assim, nenhum peixe? W morzu, czy w rzekach, czy w jezioro, nieważne, zalew, ty jesteś, łowisz, a ryba nie ma. Eu já passei por isso, gente. Ja już miałem taką sytuację. Terrível. To jest straszny naród. Então a língua nós precisamos tomar cuidado. Więc uważaj na języka. Eu não sei você, mas eu reconheço que eu preciso tomar cuidado. Ja nie wiem ty, ale ja przyznaję się, ja muszę uważać na moje język. Eu reconheço que eu sou vulnerável com relação ao domínio da língua. Ja wiem, że jestem taki, powiedzmy, podatny na języka, to więc panuję. Chcę panować. Então nós precisamos tomar cuidado. Więc uważajmy. Tiago também fala nesses versículos, do 1 a 12, a gente vai ver agora algumas subdivisões rapidamente, Szybciutko tak będziemy zobaczyć parę rzeczy pomiędzy 1 a 12 wersetu, que a língua tem poder. że język ma moc. E assim, para ser didático, nós separamos em 3 ações que a língua tem poder. Aby być bardzo didaktycznie, będziemy podzielić tylko 3 punktów, które ma język. Mas é tão interessante a forma como Tiago escreve, Ale bardzo ciekawy jest sposób, który Jakub pisze. a sequência que ele escreve. Kontynuacja sekwencji, którą pisze. Ele começa falando de uma direção, On zaczyna pisać od kierunek, que é a primeira ação que a língua tem como poder. że jest pierwsza akcja, który ma język jako moc. E essa direção pode ser para o bem I ten kierunek, tak, ou para o mal. może być ku strona złego, albo może być ku strona dobrego. E nós vamos ver e vamos tentar entender aquilo que Tiago quer que nós sejamos práticos no dia a dia. I będziemy zrozumieć, co Słowo Boże przez Jakub chce nam przekazać. Na co dzień. Então, eu gostaria que você lesse lá comigo
Bardzo proszę, aby czytaj ze mną. onde fala do primeiro poder que a língua tem. To ci pokazuje, gdzie pierwszy moc języka. O primeiro poder que a língua tem está ali, olha, no versículo 3. Trzeci wersety. Znajdujemy pierwszy moc, który ma języka. Ora, quando pomos freios na boca dos cavalos. A jeśli koniom władzamy piski wędzidła, Por que é colocado freio na boca do cavalo? dlaczego jest położono tego na piski konia tego wędzidła? Para dar direção. Aby zdać kierunek, prawda? Amém? Amen? Então, a palavra de Deus está falando assim, quando nós colocamos o freio na boca do cavalo. Więc Słowo Boże mówi nam, jeśli położymy te wędzidła, tak, Słowo Boże w nasze usta, Nós conseguimos dirigir todo o corpo dele. możemy przez błogosławieństwo konia, tak, że prowadzimy całe ciało konia. Daí, Tiago nos dá a segunda figura deste poder da língua, I jest druga część tego figury języka. que está no versículo 4. Jest wersety 4. Ali ele fala do leme, tão pequeno, mas ele consegue dar direção para um navio tão grande. I tu jest napisane o kręty, prawda? Że statek ma te kręty. Mas ali, no versículo 5, ele fala, depois dessas duas comparações, do freio do cavalo e do leme, ele fala, a língua é isto. Ale po pierwsze, kiedy położymy te hamulca języka i kiedy mamy tego kręty, Então aqui eu sempre tinha dúvida quando estudava essa palavra, mas Deus trouxe uma revelação para pochodzi mim. tego steren, tak? Steren, nie? Steren. Steruje. Więc kiedy zastanawiałem się z tego słowa, E essa revelação foi que, quando ele faz essa comparação, i Bóg objawiał mi. Więc kiedy Słowo Boże porównuje tego wędzidła i tego krętem, porque o freio ele dá direção para o cavalo, wiem, że tego hamulca daje kierunek dla konia. e o leme dá direção para o navio. I ten steren daje kierunek dla statek. E quando ele compara esses dois com a minha língua, I kiedy on porównuje te dwie rzeczy z mojego języka, isso quer dizer que a minha língua, więc to ma znaczyć, że mój język, aquilo que eu vou falar, tych rzeczy, które ja będę mówić, vai dar uma direção para a minha vida. daje kierunek do mojego życia. Então aquilo que eu proclamar com a minha boca, Więc tych rzeczy, które ja będę ogłaszał, mówić z moim ustem, vai dar direção. będzie daje kierunek. E a minha vida vai ter uma direção a seguir. Więc idzie za tym mowa kierunek mojego życia. Então por isso que ela precisa ser dominada. Więc z tego powodu język musi być zdominowany. Por exemplo, no momento de ira, de raiva, qual é a sua atitude com relação às palavras? Więc kiedy dopuszcza się gniew, czy albo zdenerwuje się chwila, jakie są słowa, które wydajesz? Então tem que tomar cuidado com aquilo que você está falando. Więc uważaj, co mówisz. Alguém já viu como se domina um cavalo Szukru? chucro? A, szukru. Czy ktoś z was już widział, jakie dominujesz koń, takie jeszcze nie przyzwyczajone, nieuczone? Tem que ter uma pessoa experiente que vai lá pegar ele e coloca o freio na boca dele. Musi być osoba doświadczona, która najpierw złapie go i położy na jego pisk, co? Wydydło. Monta nele. I potem spróbuje, E ele pula, pula, pula. seja na niego, tem valete na, tem koń skacze, tem valete na górę. Mas o freio faz com que ele vai parando. Ale ważne te wydydła powoduje, że zaczyna kontrolować tego dziki konia. Ele vai sendo domado. Pomału zaczyna być przyzwyczajony. Daqui a pouco ele está manso. I niedługo potem już podaje się. A língua é assim para a nossa vida. To samo jest język dla nas. Ela é um freio Potrzebujemy tego hamulca, para nos dar uma direção. aby zdać nam kierunek. Depois de mansinho, Potem, kiedy będziemy uspokojeni, o cavalo obedece a direção que o freio vai lhe dar. przepraszam, potem, kiedy koń jest spokojny, tem sentido?
vendido da Icirônica Dracônia. Então, nós podemos levar a nossa vida para um caminho seguro. Więc my możemy poprowadzić nasze życie w kierunek, który będzie bezpieczny. Ou levar a nossa vida para um abismo. Albo poprowadzić nasze życie do przepaści. Ou levar a nossa vida para um desastre. Albo poprowadzić nasze życie do tragedii. Dependendo da forma como nós falamos. Zależy, w jaki sposób my mówimy. Você já pensou num navio sem leme, aonde ele vai parar? Czy już rozmyślałeś w możliwości statek bez stery? Quantos desastres acontecem nos lares entre os cônjuges? Widzisz, ile tragedia nieszczęścia przychodzi do domu, tak, do rodziny, do małżeństwa, Entre pais e filhos, pomiędzy rodzicami i dziećmi, de acordo com a forma como é falado dentro de casa. z powodu sposób, który jest mowa w domu. Você, pai, como que você está falando com os seus filhos? Ojciec, w jaki sposób ty mówisz do swoich dzieci? Você, filho, como está falando com os seus pais? A ty, dziecko, w jaki sposób ty zwracasz się do rodziców? Você, marido, como está falando com a sua esposa? Ty, mąż, w jaki sposób zwracasz się do żony? Você, esposa, como está falando com o seu marido? A żona, w jaki sposób zwracasz się do męża? Isso não vale, pastor. To jest diferente, pastor. Porque para a mulher o senhor colocou mais emoção. Dla kobiety, o której pastorze mówisz, położyłeś więcej emocji. Vocês perceberam? Tak? Zauważyliście? Pastor, eu? Pastor, eu? On mówi się, jak poszło bez emocji. Quantos desastres nós podemos evitar Ile tragedia możemy unikać, quando nós falamos boas palavras? kiedy my będziemy mówić dobra słowa. Quantas palavras nós estamos falando para os nossos filhos para edificar as suas vidas? Ile słów właśnie mówimy do naszych dzieci, aby budować ich. Lembre-se, aqui nós estamos falando que a língua tem o poder de dirigir, Pamiętamy, że tu mówimy, że język ma moc, aby dać kierunek, prawda? de orientar, Orientacja, de indicar um caminho. pokazywać drogę. Então é o primeiro poder que Tiago nos fala. Więc pierwszy moc, który jest napisany z Jakuba. Ok? Amém? Amen? A palavra de Deus diz também que a palavra branda desvia o furor. I słowo Boże jest napisane, że łagodne słowo unika tego gniew. Mas a palavra dura suscita ira, Ale słowo twarda powoduje tego gniewu. provoca ira, né? Powoduje gniew. Então por isso que nós devemos cuidar daquilo que nós estamos falando. Więc pilnujemy, co mówimy. Se isso não fosse importante, eu creio que Tiago não tinha escrito como ele escreveu. Ja wierzę, jeśli ten temat nie był ważny, nie byłby napisany. A segunda forma que Tiago traz do poder da palavra, do poder da língua, I druga część, którą Jakub przez słowo nam przekazuje o moc naszego języka, a língua tem o poder de dirigir, como nós vimos, de orientar, języka ma moc dać kierunek i orientacja, mas a língua também tem o poder de destruir. ale języka ma moc też zniszczyć, moc zniszczenia. Vamos lá comigo, Pode ser. Tiago capítulo 3, o versículo 5 a 8. Jakuba 3, od 5 do 8 wersetu. Assim também a língua é um pequeno membro e gloria-se de grandes coisas. Vede com grande bosque um pequeno fogo incendeia. 5. Tak samo język jest małym członkiem, lecz pisze się wielkie rzeczy. Jakże wielki las zapala mały ogień. A língua também é um fogo, como um mundo de iniquidade. A língua está posta entre os nossos membros e contamina todo o corpo, inflama o curso da natureza e é inflamada pelo inferno. I 6. I język jest ogień. Język jest wśród naszych członków
Swoiste? Światem nieprawości. Kala on całe ciało i rozpala bieg życia, sam będąc rozpalony przez piekło. Porque toda a natureza, tanto as bestas feras como de aves, tanto de répteis como de animais do mar, se amansa e foi domada pela natureza humana. Bo wszelki rodzaj dzikich zwierząt, ptaków, łazów i stworzeń morskich może być ujawniony e został ujawniony przez rodzaj ludzki. Mas nenhum homem pode dominar a língua. É mal que não se pode refrear. Está cheia de veneno mortal. Natomiast nikt z ludzi nie może ujarzmić języka tego klębnego zła, pełnego śmiercionośnego jadu. Diz assim, nenhum homem pode domar a língua. Żaden człowiek nie może zdominować tego małego kawałka myśli. Pela força própria nunca vamos conseguir. Ważne, poprzez nasza siła nie damy rady. Mas pelo Espírito Santo nós conseguimos. Ale poprzez Ducha Świętego damy rady. Amém? Amen? Amém? Só pelo Espírito Santo. Tylko poprzez Ducha Świętego damy rady. Queridos, não é à toa que Deus está nos dirigindo a ver o Espírito Santo. Nie daremnie, że cały czas Bóg kieruje, aby poznać osobę Ducha Świętego. Aquilo que Ele pode fazer em nós e por nós e através de I nós. wszystko, co Duch Święty może zrobić przez nas, dla nas. Para que a gente possa dominar, a gente precisa da capacitação do Espírito Santo. Aby możemy dominować nasz język, musimy być wyposażeni przez Ducha Świętego. Então, esse texto nós vimos que a língua tem o poder de destruir. Więc w tego mały kontekst dowiedzieliśmy się, że język ma moc, aby zniszczyć. O versículo 5 e 6 fala que uma pequena fagulha, uma pequena brasa pode destruir uma floresta inteira. 5-6 wersety mówi, że mały ogień, tak? Mała iskra może zapalać wielkie lasy. Uma pequena palavra falada de forma errada. Jedna mała słowa mówiona złym sposobem. Uma pequena palavra falada com um pouco de malícia. Jedno słowo mówione z takiej zdrowej intencją. Ou deboche. Albo z wyśmiewania się. Pode começar um grande incêndio em um relacionamento. Może zaczynać wielki ogień w pewnej relacji. E destruir esse relacionamento I completamente. może aż do poprowadzić do zniszczenia totalnego tej relacji. Então nós devemos tomar muito cuidado Więc uważajmy com aquilo que nós falamos z tych rzeczy, które mówimy. para a pessoa que está ao nosso lado, Osoba, która jest blisko nas, para a pessoa que está da nossa família. osoba, która blisko nas jest rodzina. Precisamos tomar muito cuidado com essas pequenas palavras. Musimy uważać z tych słów. exemplo, Na przykład, isso Deus me revelou depois de tempo de oração. Bóg objawiał to, dla mnie to po wielkim czasu modlitwa. Quando eu era pequeno, Kiedy byłem małym, nota que eu estou voltando para o meu passado pequeno, né? zauważyliście, że wrócę do moje dzieciństwo. E na curiosidade desses meninos pequenos, eu perguntei dia para minha mãe: I wiecie, dzieci są ciekawskie i z tego ciekawości pytałem mojego mama. como que eu nasci, mãe? W jaki sposób urodziłem się, mama? Aqui naquela época a gente não tinha abertura como tem hoje de explicar como é o processo do nascimento. Wiecie, wy, którzy jesteście powodnikiem, nie mieli mojego wieku, wiecie, tamtego czasu nie mieliśmy otwarty tego tematu. E sempre que eu perguntava para minha mãe, ela respondia de uma única forma. I zawsze, kiedy pytałem moją mamę, ona opowiadała na ten temat w ten sam sposób. Eu te achei na lata do lixo. Ja znajdowałem się w śmietnikach. Foi a forma simples que ela quis me explicar de como eu vim para a família. Biedaczka. No i tamtego czasu prosty sposób, który ona miała, aby wytłumaczyć małe dziecko, w jaki sposób przyszedł na świat. Mas isso eu percebi uma palavra assim, sem malícia, sem nada, mas uma palavra que estava me depreciando.
Widzisz, ona szczerze tego robiła. Ona na swojej szczerości nie widziała złych rzeczy, które były w tym słowie, które prowadziły do mnie taka depresja. Isso gerou no meu coração Ta słowo, która mówiła, stworzyła w moim sercu, que eu não podia ter amigos, eu não valia nada. dla mnie takie urodziło się, że więc ze śmietnika na to, ja nie mam żadnej wartości, nie mogę być przyjacielem, nie mogę być kimś, Porque aquilo que é achado no lixo não vale nada. bo więc co znajdujemy w śmietnika, to do niczego, prawda? Ela falou isso por mal? Czy ona tego mówiła po złemu, świadoma? Não. Na pewno nie. Mas isso gerou no meu coração Ale także do mego serca stworzyło się uma vida de isolamento. życie, które izolowało się. Na minha infância eu tive poucos amigos. W moim dzieciństwie miałem bardzo małą liczbę znajomych przyjaciół. E eu cresci com isso. I dorastało się w tym. Até o dia que Deus trouxe a revelação para mim. I aż do pewnego dnia, kiedy Bóg dzięki łaska objawiał mi. E eu fui curado disso. I Bóg uzdrowił mnie. E o que essa palavra gerou na minha vida? Co tego słowo stworzyło w mojego życia? A minha infância, W moje dzieciństwo. eu tinha vergonha de falar com as pessoas. Ja byłem wstydliwym. Bałem się, wstydziłem się mówić do ludzi nawet. Quando a gente recebia visitas, eu corria para o quarto ficar lá escondido. Kiedy przychodził jakiś gość do nas, nawet znajomy, ja uciekałem do pokoju, tam zamykałem się. Porque essa palavra lixo me levou a este lugar. Ponieważ tego słowo ze śmieci zostało wyciągane, stworzyło tego we mnie. Então, eu tive esse isolamento. Ja izolowałem się. Eu tinha dificuldade até no falar. Ja miałem trudności nawet mówić. E quando eu ia falar com pessoas assim que eu achava muito importante, I przede wszystkim, kiedy rozmawiamy z ludźmi, kiedy dla mnie byli ważni albo kimś, gerava no meu coração assim uma ansiedade. zawsze powodowało w mego serca takie brak pokoju. E eu começava a gaguejar muito Ja ąkałem się bardzo mocno. e não conseguia falar. I nawet nie potrafiłem mówić. Então, pai, mãe, Więc, kochany ojciec i matka, toma muito cuidado com aquilo que você vai falar para os seus filhos. uważaj, co mówisz swoje dzieci. Como você vai falar? W jaki sposób będziesz mówił E quando você vai i falar? kiedy będziesz mówił. Deus pode reverter toda essa situação. Bóg może zmienić tę sytuację. Veio uma palavra de destruição na minha vida. Tamtego czasu przychodziły słowa zniszczyciela w mojego życia. Słowo, które zniszczy. Lá na minha infância. Tam, kiedy na moje dzieciństwo. Mas depois que eu encontrei Jesus. Ale kiedy poznałem Jezusa. Pessoal, vocês querem entender o que significa isso para mim? Kochani, czy wy chcecie zrozumieć, co to ma znaczyć dla mnie? Se não houvesse a ação e a operação do Espírito Santo na minha vida, Jeśli nie byłaby akcja, działania od Ducha Świętego w mego życia, eu tenho certeza absoluta que eu não estaria falando agora para vocês o que eu estou falando. mam pewność, 100% pewność, nie byłbym mnie tutaj i mówił do was. Primeiro, Pierwszy, o microfone me dá medo. mikrofony zawsze przynoszą dla mnie takie, powiedzmy, delikatne, że boję się. Segundo, Drugi, falar para as pessoas, eu fico ansioso. mówisz do ludzi, no to takie przynosi takie, po polsku ansiedad, po polsku. No tej, nie? Stan oczekiwania, stan oczekiwania, tak nie? Terceiro, I trzeci, o que vão pensar de mim? co będą myśleli o mnie? Isso são coisas que o inimigo aproveitou para colocar na minha mente. Widzisz, mówimy o kiedyś, nie? To były rzeczy, kiedy szatan skorzystał, aby przynosić dla mnie. Através de uma pequena palavra dita para mim na minha infância. Poprzez jedno słowo mówione, kiedy byłem dzieckiem. Que aquilo ficou no meu coração. I zostało tego w mego serca. Mas graças a Deus, Ale dzięki Bożej łaska, eu fui curado disso. Bóg mnie uzdrawiał z tego. E eu agradeço a Deus todos os dias. Ja dziękuję Bogu każdego dnia. Porque um dia Ele veio e me acolheu. Ponieważ pewnego dnia przyszedł i przytulał się do mnie. E a voz de Deus ecoou no meu coração. Voz
Boży wyraźnie do mego serca. E Deus, como meu pai falou, você não foi achado na lata do lixo. Bóg, jak do mojego kochanego ojca, mówił mi wyraźnie, ty, kochany moje dziecko, nie zostałeś znajdowany na śmietniku. Deus falou, meu coração, eu te conheço desde antes do ventre da sua mãe. Bóg mówił mi wyraźnie, ja znam cię, kiedy był w łonie twoja matka. Você é precioso aos meus olhos. Jesteś drogocenny dla moich oczy. Eu te amei antes de você nascer. Kocham cię, zanim kiedy urodziłeś się. Essa é a palavra que o Espírito Santo quer falar ao seu e ao meu coração Właśnie todos to os dias. jest taka słowo, że każdego dnia Duch Święty chce zmówić do twojego serca i do mojego. O inimigo quer usar palavras Nieprzyjaciel chce używać słowo ditas sobre você mówione o ciebie, ou ditas por você próprio albo słowo mówione przez ciebie samego, para destruir a sua vida, aby zniszczyć twojego życia, para destruir seus sonhos, aby zniszczyć twoje marzenia, para destruir o propósito que Deus tem para sua vida. aby zniszczyć tego celu, który Bóg ma twojego życia. Mas queridos, Deus, Ale kochany, Bóg Ele te ama bardzo ciebie kocha. e Ele fala com você. I On mówi do ciebie. Ele fala para você. On mówi do ciebie. Você é filho, você é filha amada. Ty jesteś kochana córka, ty jesteś kochane dziecko moje. Amém? Amém. Glória a Deus. Você é. Ty jesteś. Ty jesteś. Ty jesteś. O inimigo não pode destruir aquilo que Deus constrói. Nieprzyjaciel może zniszczyć rzeczy, które Bóg buduje. Por mais que você não pense nisso, Nawet jeżeli ty nie myślisz o tym, mas o inimigo não vai poder destruir. ale nieprzyjaciel nie da rady zniszczyć. Pais, Ojciec, não lancem palavras de maldição sobre seus nie filhos. rzucajcie słowa przeklęstw na swoje dzieci. Pais, não corrijam seus filhos na frente das outras pessoas. Ojciec, nie poprawiają, żeby zwrócić uwagę swoje dzieci blisko innej osoby. Se você é chefe, não repreenda seus funcionários na frente de outras pessoas. Jeżeli ty jesteś szefem, tak, kierownikiem, nie daj reprymendy dla swoich pracowników razem z innymi ludźmi. Tem tudo o seu tempo no momento certo, na hora certa e a palavra certa. Zawsze prawdziwy czas, prawdziwe słowo w czasu właściwym. Amém? Amen? Então nós vimos que a língua, aquilo que nós falamos, tem o poder de nos dirigir. Widzieliśmy, że język ma tę moc, aby nas dać kierunki, prowadzi nas. Também a língua tem o poder de destruir. Więc język też ma moc, aby zniszczyć. Lembre-se, eu falei, ela pode nos dirigir para levar alguém ou mesmo nós à destruição. Pamiętaj, że język może prowadzić do zniszczenia, Mas ale a palavra de Deus nos fala Słowo Boże mówi, que a língua também tem o poder że język ma swoją moc, de abençoar. abyś błogosławić. Amém? Amen? Como que Tiago trata essa forma de a língua abençoar? W jaki sposób Tiago tutaj traktuje? Pisał, że język może błogosławić. Vamos ver lá. Zobaczymy. Versículo 11. Wersety 11. Diz assim: Jest tak napisane. Porventura deita alguma fonte de um mesmo manancial água doce e água amargosa? Czy źródło wydaje z tego samego otworu wodą słodką i gorzką? Versículo 12. Werset 12. Meus irmãos, pode também a figueira produzir azeitonas ou a videira figos? Assim tampouco pode uma fonte dar água salgada e doce. Czy drzewo figowe, bracia mój, może robić oliwki albo wina latorośle, figi? Note que aqui, Tak też słony zdrój nie może wydać słodka woda. note que aqui Tiago está fazendo uma comparação, está chamando a figura de duas coisas. Zauważyliśmy, że tutaj jest taka figurki, tak? Dwiema rzeczami tutaj. A fonte Źródła e o fruto. i owoce. Ok? Tak? Duas coisas. Dwie rzeczy. Fonte Źródła e fruto. i owoce. Fonte do quê? Źródła z czego? Aqui, nessas figuras, W tych figurki, z tego sposobu mówienia, nós podemos ver que Tiago, ele fala a respeito de uma fonte que jorra. możemy zauważyć, pierwsze, że te źródły,
jest takie żorudo, które wytryskuje, które przelewa się. Joga uma água. To jest żurudalna taka źródło, które wytryskuje wodę. Nie wiem, czy widzieliście kiedyś. Que tipo de água está saindo da sua vida? I teraz jaka odmiana woda wychodzi z tego żurudu nazywamy Ciebie. Vou falar para você. Mówię Tobie. Se você estiver procurando Jeśli Ty będziesz szukał a fonte verdadeira, prawdziwy źródło, Jesus Cristo, Jezus Chrystus, a mesma água que jorra dele, ta sama woda, która wytryskuje w Nim, vai jorrar da sua vida. będzie wytryskiwał w Tobie, na Twojego życia. E a água que jorra de Jesus jorrando da sua vida vai gerar vida para outra I pessoa. ta sama woda czysta, która wytryskuje z Pana Jezusem, przez Ciebie przynosi życia dla innych ludzi. Se você busca todos os dias essa fonte vida, de Jeżeli vida, każdego dnia szuka tego źródła życia, vai sempre estar jorrando água doce por você. zawsze będzie wydawać, tak wytryskiwał słodka woda. E essa água doce é bênção para outra vida. Ta słodka woda jest wielkim błogosławieństwem dla innych osób. E será impossível jorrar água amarga. Będzie niemożliwe wydawać gorzką wodę. Porque em Jesus não há variação nenhuma, sempre jorrará água para a vida e vida eterna. Bo w Jezusie tylko i wyłącznie jest taka możliwość, aby wytryskowała wodę słodką. Woda pożyta wiecznego. Jesus se encontrou com a mulher samaritana. Pan Jezus spotykał się z kobietą Samarytanką. E lá em João capítulo 4, versículo 13 a 15, diz assim: Jesus respondeu e disse-lhe: qualquer que beber dessa água tornará a ter sede. Jana w 4 rozdziale, wersety 13 do 15 będziemy czytać 13. Opowiadał jej Jezus, mówiąc: każdy, kto pije tę wodę, znowu pragnąć będzie. Mas aquele que beber da água que eu lhe der nunca terá sede, porque a água que eu lhe der se fará nele uma fonte de água que salte para a vida eterna. I 14 bardzo ważne, ale kto napije się wodę, którą ja mu dam, nie będzie pragnął na wieki, lecz woda, którą ja mu dam, stanie się w nim źródłem wody wytryskającej ku żywotowi wiecznemu. Senhor, disse-lhe a mulher, dá-me dessa água para que eu não tenha mais sede e não venha tirá-la aqui. Rzecz do niego digasta: Panie, daj mi tę wodę, abym nie pragnął i tu i nie przychodzi, aby czerpać wodę. Queridos, nessa cena toda da mulher samaritana, depois que ela ouviu essa palavra, o que ela fez? Widzisz, kochani, przez tego sytuacja, że ona słyszała tego słowa, co ona robiła, ta kobieta? Ela recebeu aquela palavra, Ona przyjmowała tego słowa. ela ficou parada. Czy ona została tam stagnacja? Aquela palavra gerou fé na vida dela. Nie, tego słowa powodowało wiarę jej życia. E o que ela fez? A co ona robiła? Ela saiu correndo. Ona biegała. Ela foi abençoar outras pessoas. Ona od razu wróciła do wioski i zaczynała błogosławić ludzi. Provavelmente a vida dela, como ela tinha passado, aqui foi relatada, ela passou por vários problemas. Wiemy, że kontekst mówi, że ta kobieta miała różnych problemów w życiu. Provavelmente ela falava muitas palavras de maldição, Na pewno ona wyrzekała różne słowa przekleństwo. de destruição. Słowa, które zniszczą. Mas quando ela recebeu a fonte verdadeira, de água verdadeira de Jesus Cristo, Kiedy ona przyjmowała tego prawdziwego źródła, woda, która przychodzi do Pana Jezusa, a água que saía da boca dela deixou de ser amarga. widzisz, woda, która wychodziła z jej usta, teraz przestała być gorzka. E a partir dela, ela começou a jorrar uma água límpida, de fonte de vida. I zaczynała wydawać woda czysta, słodka. Amém? Amen. Aleluia. Aleluia. E também fala que a palavra aqui a respeito de produzir frutos. A słowo mówi też również o wydawaniu owoców. Então a palavra, ela é fonte de vida, pode ser fonte de vida, Więc słowo również może być źródłem życia e também pode ser fonte de produzir frutos. i źródłem, które wydaje owoców. Jesus falou: eu sou a verdadeira vida, eu sou a videira verdadeira e vocês são os ramos. Pan Jezus powiedział, że ja jestem krzewem winy, a wy jesteście latarniami. Se alguém permanecer em mim e eu nele, Jeżeli ktoś wytrwa we mnie, a ja w nim, esse dá muito fruto. ten wydaje obficie owoców. Ele pode ser, pois sem mim vocês não podem fazer coisa Bo alguma. beze mnie nic uczynić nie możecie.
Quando o Tiago está falando de fonte e fruto, Jakub mówił o źródła i owoców, ele está se referindo a isso, a ser uma fonte de bênção. on właśnie ma na myśli, że mamy być źródłem ku błogosławieństwu. E ser fruto de bênção. I będą owoce błogosławieństwa. Ele mostra que a nossa língua, ao invés de ser fogo destruidor, On pokazuje, że oprócz, że nasz język może być ogień, który zniszczy, Tiago mostra que ao invés de ser veneno mortal, pokazywane jest, zamiast być tego trucizna śmiertelną, a nossa língua, a nossa fala pode ser uma fonte nasz język, nasz sposób mówienia, słowo mogą być źródłem błogosławieństwa. e pode ser fruto I może być owoc, para abençoar, abyś błogosławić em nome de Jesus. w imieniu Jezus. Se você crê em Deus, Jeśli ty wierzysz w Boga, a fé deve ser evidenciada em sua vida wiara musi być widoczna w działaniu twojego życia. de uma forma prática, W sposób praktyczny, de uma forma ágil, w sposób taki prędka, dynamiczna, para que a sua fé aby twoja wiara, não seja uma fé considerada morta. abyś nie była zauważona jako wiara martwa. Aqui agora cabe uma pergunta, A tutaj przyda się jedno pytanie. e aqui eu gostaria de terminar. I tu będziemy skończyć. Eu gostaria, Araújo, você pode. Araújo, zapraszamy Cię. Quando vem uma pessoa conversar com você, Kiedy przychodzi osoba i zaczyna z Tobą rozmawiać, conversa com você por 10 minutos, przykład rozmawiać z Tobą około 10 minut, conversa com você por 1 hora, rozmawia z Tobą godzinę, como essas pessoas saem de perto de você? w jaki sposób, w jaki stan tych ludzi oddalają się do Ciebie, wychodzą z Ciebie. Só estão conversando com você por meia hora. Jeśli rozmawiali z Tobą 30 minut, Como elas saem? w jaki sposób one upuszczają Cię? Elas saem pessimistas? Czy one wychodzą z Ciebie jeszcze bardziej pesymistą? Jeśli byli? Saem desanimadas? Wychodzą z Ciebie jeszcze mniej zachęceni? Não importa qual o assunto. Nieważne jak tematy. Se é na sua casa, Jeśli jest w domu, se é na escola, czy w szkoły, se é no trabalho, jeśli w pracy, se é mesmo por telefone. a nawet przez telefon. Essas pessoas saem com raiva, Tych ludzi wychodzi z Ciebie jeszcze bardziej wściekło, czy jak? saem deprimidas, Czy więcej depresji? Jeśli mają. saem revoltadas. Wychodzą zbuntowani jeszcze bardziej. As pessoas que vêm conversar com você saem sem esperança depois que conversou com você. Czy tych ludzi wychodzą bez nadziei, kiedy rozmawiali z Tobą? Elas saem sem nenhuma perspectiva de vida. Czy może odejdą od nas bez żadnej perspektywy życia? Você foi sal para aquela pessoa, Czy Ty byłeś sól do tej osoby? como Jesus falou que nós somos o sal da terra para dar o tempero gostoso. Jak Pan Jezus powiedział, że my jesteśmy solą ziemia. Você foi luz para essa pessoa quando você conversou com ela? Czy Ty byłeś światłością, kiedy rozmawiałeś z tą osobą, którą rozmawiałeś? Albo Essas pessoas saíram animadas. tych ludzi weszli z Ciebie pełny zapał. Sai com aquela disposição de viver. Mają takie jeszcze bardzo ochotę, aby żyć. Sai com aquela disposição de recomeçar a vida dela. Wychodzi z Ciebie z tego nadzieja, zaczyna życie na nowo. Saem mais alegres, mais esperançosas. Wychodzą wesoło, pełni radość. Feche seus olhos onde você está. Zamykaj Twoje oczy, tam gdzie jesteś. Eu queria que você, nesse tempo, enquanto nós escutamos esse solo, esse teclado, W ten czas, kiedy będziemy tutaj słuchać tego podkładka muzyczny, lembre da última pessoa que veio conversar com você. stare przypomina ostatnią osobę, który chciał konkretnie z Tobą porozmawiać. Como ela saiu? W jaki sposób ta osoba rozstała się z tą osobą? Foi da mesma forma que ela entrou? W ten sam sposób, który spotykał się z Tobą? Você que é casado,
Você conversou com o seu cônjuge. Ty, który jesteś w związku małżeństwie i rozmawiasz z współmałżonką Sobre uma determinada situação que não estava muito bem no casamento de vocês. pewne kwestie być może, które były źle w waszym małżeństwie. Como é que seu cônjuge saiu? Jakie współmałżonką wychodzi z tego rozmowa? Saiu triste, saiu alegre? Zasmucony czy wesoły? Quando você conversou com seus filhos, Kiedy rozmawiałem z swoimi dziećmi, como eles saíram? w jaki sposób oni opuścili rozmowę? Eles saíram cheios de ânimo Czy oni wyszli z tego rozmowy pełni radości, ou saíram desanimados? pełni wiara, taka zachęcenia czy zniechęcenia? Nesse tempo também eu gostaria que você pensasse se você falou palavras de maldição. Teraz właśnie zastanów się, jeśli mówił słowo przekleństwo. Assim como aconteceu na minha vida, talvez você possa ter recebido quando criança uma palavra de maldição. Albo też są podobne do mojego dzieciństwa. Ty, kiedy był dzieckiem, przyjmowałeś słowa złe w twoim kontekście. Dos seus pais, por exemplo. Na przykład rodzice. E o inimigo está usando essa palavra, mesmo sem você saber contra a sua vida hoje. I nieprzyjaciół używa tego słowa, by ty zniszczyć, nawet jeśli ty nie dasz sobie sprawy. Palavras, por exemplo, Słowo, na przykład, que o pai ou a mãe falou para você: że tata, mama mówi do ciebie, você é burro, ty jesteś głodny, você não serve para nada, ty jesteś do niczego, tudo que você faz vai dar errado na sua vida. wszystko co ty robisz źle jest. São palavras de maldição que foram lançadas sobre a sua vida. Są słowo przekleństwo, które zostało rzucone do twojego życia. Que hoje você pode Niech dzisiaj ty możesz. renunciar em nome de Jesus. Możesz wyrzec się tych słów w imieniu Jezus. Porque Jesus ele tem um futuro para você. Ponieważ Pan Jezus ma przyszłość dla ciebie. Diferente dessas palavras de maldição que foram lançadas sobre a sua vida. Innej przyszłości niż te słowo przekleństwo, które zostało wyrzucone na ciebie. Você pode fazer isso falando: Senhor Jesus, Ty możesz tego mówić, Panie Jezus. eu não quero essa palavra sobre a minha vida. Ja nie chcę tego słowa nade mną. Eu rejeito toda a palavra de maldição que foi lançada contra a minha Ja vida. wyrzekam się wszelkie słowo przekleństwo, które zostało wyrzucone do mego życia. Eu perdoo essas pessoas que falaram Ojcze, przybaczcie tych ludzi, którzy tego mówili. palavras que trouxeram maldição sobre a minha vida. Słowo, które przyniesie przekleństwo nad moim życiem. Eu tomo posse da tua palavra, Ja przyjmuję Twoje słowo, Panie, que eu sou filho amado. ponieważ jestem Twoje dzieckiem, Eu kochane. sou uma filha amada. Ja jestem córka Twoja. Eu sou precioso, preciosa aos teus olhos. Wiem, że drogocenni jesteśmy Twoje oczyma, Panie. Eu tomo posse dessa palavra e declaro agora no meu I coração teraz Twoje słowo ja przyjmuję i uważam w moim sercu. que eu quero ter uma nova vida em Cristo Jesus. Że chcę mieć nowe życie w Jezusie Chrystusie. Eu não quero ser fonte de maldição para outras pessoas, Nie chcę być źródłem przekleństw dla innych osób. mas eu quero ser fonte de bênção. Ale chcę i pragnę będę źródłem błogosławieństwa. Eu quero daqui para frente começar a falar palavras de bênçãos, Od dzisiaj potrzebuję, chcę mówić słowo, które budują. abençoando as pessoas através das minhas palavras. Błogosławiąc ludzi poprzez słowo, które ja będę mówić. Eu quero ser uma vida que flui uma fonte de vida para outras vidas. Chcę być źródłem, które wytryskuje życia dla innej osoby. Senhor, eu peço que o Senhor me ajude Panie, proszę Cię, pomóż mi, a ter a sua sabedoria, abyś miał Twoją mądrość, para que eu possa viver uma vida cristã abyś mógł żyć tego życia prawdziwego chrześcijanina. e ser conhecido que eu sou seu filho, sua filha. I niech ludzie poznają mnie, że jestem dziecko Twoje. Me dê sabedoria Daj mi mądrość, para eu poder dominar abyś mógł dominować a minha língua, moje język. dominar aquilo que eu estou falando. Dominować, panować, na co mówię. Eu peço a sua ajuda, Espírito Santo. Duchu Święty, proszę Twojej pomocy. Não quero mais xingar, Nie chcę wyzywać. não quero mais falar palavras ruins, Nie chcę mówić
złych słów, nem palavras torpes. i słów, które nie budują. Eu quero falar simplesmente Ja chcę mówić po prostu aquilo que está no seu coração, rzeczy, które trwają w sercu Boże. todos os dias Każdego dnia da minha vida. mojego życia. Em nome de W Jesus. imieniu Jezus. Amém. Amen. Amém. Amen. Amém. Glória a Deus. Amen. Aleluia. Deus abençoe vocês, Niech queridos. Bóg was błogosławi. Eu creio que Deus tem Ja wierzę, że Bóg ma. uma jornada para nós como igreja. Ja taka pielęgnowanie? Pielęgnowanie. Gosto. É tudo só. Eu queria falar mais uma coisa só com relação à palavra. Jedna rzecz.